Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi syedara-syedara lôn tuan, khususnya sahabat-sahabat nyang na di Aceh, seubangsa, seutanoh ie, saboh suku tanyoe, bèk tameuke sabe keudroe-droe deh cara hai. Nyoe jinoe teungoh menyebarkan video-video nyang masalah solat sunat tarawih 8 dengan 20. Jadi, meunurot lôn, hai abang-abang, syedara-syedara meutuwah mandum, bèk tameupaké meusalah-meusalah, alah, kiban roh. Beda-beda peundapat bacut nyan bèk that tajih. Bèk tameukeun-keun. Nyang penting tanyoe taseumayang na. Padum taseumayang, peue 8, peue 20, teuseurah tanyoe. Nyang penting tanyoe ikhlas. Ya, ladôm tapeugah-peugah dah, taseumayang dah. Ya, hék di lagèe nyan. Kiban cit. Jadi, seumayang 8 ngon 20, silahkan. Toh-toh nyang ikhlas nyan. Dan peundapat droeneuh peue, peue 8, peue 20, silahkan. Nyan bèk tameupaké bèk keudroe-droe teuh, ikhém, ureueng-ureueng kafé bubé raya ikhém. Ingin uman awak Aceh. Islam ngon Islam tameupaké. Gawat that-that. Idéh di Palestina, awak Yahudi prang Islam. Itanyoe inoe Islam prang Islam. Islam prang Islam peue? Islam paké ngon Islam. Sama di prang-prang ni. Islam ngon Islam prang. Hana peue-peue dah paké-paké. Bèk, bèk, bèk salam dua. Bèk. Kok malèe teuh. Awak tanyoe nyang na di beuladeh, awak Aceh ka ngieng video, ha, ka menyebarkan, paké bèk keudroe-droe teuh ka. Alah. Idéh Jakarta bak ngon lôn, idéh bak lôn duek awai. Ka menyebar si, kaitan bak lôn, hai peue, peue ka di Aceh. Hana meutueng jaweueb pih. Malèe teuh, dah sesama Aceh dong paké. Sesama Islam dong paké. Peue lé. Alah. Jadi syedara-syedara meutuwah bèk that jih tanyoe. Ikhlas tanyoe peue? Padum na seumayang. Seumayang sunat. Nyang kon wajéb. Jadi, tujuan lôn peugah nyoe, bèk tameupaké bèk keudroe-droe teuh. Kaseb, man. Bèk tameupaké bèk keudroe-droe teuh. Inoe marilah beusatu syedara-syedara meutuwah. Beu seumayang 8, beu seumayang 20, beusatu mandum. Beusatu mandum. Lôn rateuk kafé nyoe ijak keunoe bak tanyoe, iprang tanyoe. Meunyoe tanyoe hana beusatu kiban hi lé. Tanyoe saboh keulompok nyoe, saboh keulompok jih. Sama Islam saboh keulompok, beda-beda keulompok. Bah ijak bak kafé kiban watèe peungeut tanyoe. Icok keulompok nyoe, tinggai keulompok nyoe. Icok keulompok nyoe, tinggai keulompok nyoe, kiban. Maka jih bèk tameupaké, hai syedara meutuwah. Peue tameupaké lé. Nyang penting nyoe seumayang wajéb bèk tinggai-tinggai. Nyang sunat, hai sunat kon peugah bèk tinggai, sunat ban syedara bèk tinggai-tinggai cit. Tapi bèk tameupaké. Kadang wajéb tan, sunat tan, kadang meupaké tanyoe. Ha. Seumayang 20 ngon 8, silahkan. Padum nyang galak droeneuh, padum nyang ikhlas droeneuh. Bèk tameupaké. Kamoe kon kamoe ulang-ulang paké, lôn pih hana meutueng peugah pih. Weueh, weueh, sama Aceh paké, sama Islam paké. Bèk syedara meutuwah. Jadi, marilah geutanyoe beusatu. Inoe tameureumpok, tameureumpok nyang meudawa nyan, nyang meudawa, apa nyang meudawa nyan, tameureumpok. Salam. Beusatu geutanyoe umat Islam. Preh droe rateuk troh dajeue keunoe. Troh awak kafé keunoe, ipoh tanyoe. Kiban tanyoe hana beusatu. Beusatu syedara meutuwah. Ha, ka jeuet ono mantong, semoga bermanfaat. Dan bèk meungéh neuh keu lôn, lôn peugah video nyoe. Bèk meungéh neuh, lôn bri nasihat mantong. Ha, jadi bèk tameupaké tanyoe. Mari beusatu syedara meutuwah. Ka jeuet ono mantong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.